Warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel saya Mancing Iwak. Kali ini kita mau spot rawa lele rawa mas bro atau lembat. Kita berada di sawitan ini, tempatnya di sini. Ini masih sangat rawa di hutan. Nah, kita mancing sore hari. Semoga kita dapat. Jangan ikuti terus keseruannya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Yang belum subscribe tolong subscribe. Kalau bukan kalian siapa lagi. Yang udah subscribe terima kasih. Semoga rezekinya lancar, amin. Oke, kita lanjut mancing mas bro. Oke mas bro, kita mancing lembat rawa lagi nih. Lubangnya bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas bro, kita tunggu aja. Kalau dimakan mas bro. Lihat mas bro, itu teman-teman, kita mancingnya di lubang. Ini lubang bukan sembarang lubang. Semoga dimakan. Wih, dimakan mas bro. Wah, dimakan apa enggak ini? Oh, nggoroi wae gue. Wih, dimakan mas bro. Tarik mas bro. Alah. Mokel mas bro. Motel. Anu Motel. Mas bro. Aduh. Mokel lagi. Jangan disimpan. Lanjut, kita pasang lagi. Bor, tadi motel bor. Pasang lagi bor. Babon. Bor. Teman-teman, lihat, ganas sekali. Lihat, ganas sekali itu, teman-teman. Sampai ditarik dalam, lihat. Kita coba tarik. Apa nih? Olah. Tak kira tadi nggak dapat teman-teman, rupanya dapat, masih anakan ini. Aduh. Kita rilis saja ya teman-teman, masih kecil biar besar. Oke, kita lanjut lagi. Oke teman-teman, kita tunggu aja ini. Ini udah mulai malam nih teman-teman. Tuh, ini babon. Bilang Isa. Makan teman-teman. Lihat. Nah, goyang, kita tarik. Wah, alhamdulillah dapat teman-teman. Aduh, strike kita hari ini yang pertama ini. Ikannya kan. Nih, lembat hitam. Ya teman-teman, kecil nggak apa-apa, namanya rezeki. Kita ambil aja. Oke, lanjut lagi. Oke mas bro. Seharusnya kita nggak mancing sore-sore ini. Soalnya tempatnya sangat masih di hutan, masih rawa sekali. Ini jadinya kayak gini. Coba dengerin ya, krungu suara sing aneh-aneh apa ora. Nah, dengerin mas bro. Tuh. Nah, itu kalau di hutan Jambi ini nggak boleh mas bro. Sangat, ya dibilang mistis bisa. Jadi kalau buat teman-teman yang mau mancing lele rawa masih di tempat yang hutan sekali, jangan sore-sore. Pokoknya aja sore-sore lah, krungu suara sing aneh-aneh. Teman-teman, karena udah sore kita pulang. Loh, anak uang. Wah, siapa itu teman-teman? Wah, kita lanjut video
berikutnya. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan bunyikan loncengnya. Wah, kita ketemu para pemancing juga ini teman-teman, padahal di hutan ini. Wah, oke teman-teman. Oh, oleh apa Pak ya? Mancing apa Pak? Mancing lele ya. Lah, usulnya burung. Entang mana gede. Oke teman-teman, kita pulang dulu. Kita lanjut video selanjutnya. Terima kasih. Mantap.